Nej txhob xav tias peb cov poj niam tuaj yuav Suav ntshe peb khoom tsis zoo, qhia rau nej tias muab hais los tej zaum peb khoom tsis zoo tshaj nej. Nej puas paub na? Cov Suav no lawv lub sij hawm lawv tsis muab coj los sib aim, lawv lub sij hawm lawv tsis muab coj mus ua tej yam zoo li Hmoob na. Suav lub sij hawm Suav coj mus khwv nyiaj xwb. Suav mus txheej xyoo plaub tsib lub hlis Suav los ib zaug tsev xwb na. Yog tias tus poj niam muaj me nyuam lawm Suav mus ua Suav hauj lwm, poj niam nrog niam pog txiv yawg nyob tsev, zov me nyuam, Suav mus plaub tsib lub hlis Suav los ib zaug, tej tug mus ib xyoos lawv mam li los. Es yuav cas tau sib aim no? Peb Hmoob tsuas npam sib aim xwb. Cov Suav no lawv mus txheej xyoo mam los ib zaug tsev xwb na. Nej tsis ntseeg nej nug txhua txhua tus viv ncaus Hmoob nyob saum Suav no me. Qee qee tug thiaj tau aim qhov teg xwb na. Nej nyiam tias tuaj yuav Suav ntshe khoom piav tau, muab hais los khoom zoo tshaj nej lawm ntau. Peb cov Hmoob npam lub sib aim xwb, tsis npam tias yuav ua cas thiaj tau nyiaj, tsis npam tias yuav ua cas me nyuam thiaj tsis ntshaw luag noj tsis ntshaw luag hnav na. Cov Suav no puab lub sij hawm puab coj mus khwv nyiaj. Txawm tias tus poj niam tsis muaj me nyuam ob leeg mus khwv nyiaj, tej zaum tus txiv mus ua nruab hnub, poj niam ua hauj lwm muaj ntuj kuj muaj. Tej zaum tias ob leeg muaj me nyuam, yog tias muaj me nyuam tsis muaj niam pog txiv yawg yuav. Muaj qee zaum tus txiv mus ua hauj lwm nruab hnub los txog tus txiv zov me nyuam, tus poj niam mus ua hauj lwm muaj ntuj los kuj muaj thiab. Nej txhob xav tias peb cov tuaj saum Suav peb khoom tsis zoo. Yog tias nej ntsib raug ntshe ib tsam nej ho tsis txo thiab ntuj. Thiab nej tsis txhob cem cem tias ua cas ua peb cov poj niam Hmoob kheej khiav mus yuav Suav tas. Nej puas paub? Nej kheej tias ntshaw nyiaj es mus yuav Suav, ntshaw tus khoom loj thiab mus yuav Suav. Nej puas tau pom rau Suav khoom tias Suav khoom loj li cas na? Suav khoom thiab Hmoob khoom ces loj ib yam xwb mas. Thiab tsis tas li ntawd txhob cem cem peb los, txawm tias peb yuav Suav los kav liam peb, tsis yog tias peb ntshaw ntshaw nyiaj peb yuav Suav. Cov yuav Hmoob es niam muaj ib pob nyiaj qhov twg yuav Hmoob na, twb yog cov txom txom nyem thiab yuav Hmoob xwb mas. Tab sis vim tias yuav Hmoob Hmoob siab me me, ces peb thiaj txiav txim siab yuav Suav. Yuav Suav, Suav siab loj txaus, Suav tsis zoo li peb, peb cov Hmoob. Ho tab, thiab tsis tas li ntawd Suav siab loj loj, Suav siab tsis me li peb Hmoob. Muab hais kiag, peb tuaj yuav Suav yog ib qho zoo lawm. Suav siab loj txaus, Suav siab zoo txaus, lawv tias Suav siab phem phem tab kuv tias Suav siab zoo tshaj plaws. Suav siab tsis me li peb Hmoob. Peb tuaj, peb coj peb tug cwj pwm zoo li Suav xwb, tej zaum peb siab kuj loj dua peb Hmoob lawm thiab. Yog li ntawd nej tsis txhob cem cem tias ua cas cov poj niam zoo nkauj khiav mus yuav Suav tag, es tsis tseg rau peb cov Hmoob aim. Qhia rau nej tias poj niam tseem tshuav coob coob es txhob cem cem peb thiab mas los. Poj niam ces yeej zoo ib yam xwb os. Es nej txhob cem cem tias peb tuaj yuav Suav es ntshai peb khoom tsis zoo. Qhia rau nej tias nej paub tsawg, cov tuaj yuav Suav txheej xyoo tau aim ib ob zaug xwb, txheej lub hli tau aim ib ob zaug xwb. Muab hais kiag, tej zaum peb khoom tsis zoo dua nej. Tej zaum peb khoom tsis zoo dua nej cov es nej aim aim ntawd es txhob cem cem peb thiab. Nej tsis ntseeg nej nug txhua txhua tus poj niam saum Suav no me. Cov saum Suav no lawv nyiam npam lub aim na. Lawv tsuas yog tias aim ob teg muaj me nyuam tas ces lawv khiav mus lawv zog txhua niaj txhua xyoo, ib xyoos lawv los tsev ib zaug ob zaug xwb na. Ces yug nyob yug tsev nrog niam pog txiv yawg nyob xwb na. Es txhob cem cem peb thiab. Es kuv hais raug raug leej twg los tsis txhob tuaj cem kuv thiab, qhov kuv hais no yeej muaj tiag. Cov Suav yeej tsis npam lub aim, cov Suav yeej tsis npam tias aim es tau nyiaj. Suav lub sij hawm Suav coj mus khwv tau nyiaj, yug me tub me nyuam, me tub me nyuam mus kawm ntawv, Suav teb me tub me nyuam mus kawm ntawv yuav nyiaj ntau. Thiab cov Suav no lawv ntshai tsam lawv me tub me nyuam tsis tau noj tsis tau haus tsis tau hnav, lawv rau rau siab khwv xwb. Lawv lub sij hawm lawv yeej tsis lam muab los sib aim zoo li peb Hmoob npam aim npam aim npam aim xwb. Tus poj niam mus ua zog los tus txiv tias twb mus aim lwm tus, tus txiv mus ua zog xwb los poj niam txawm siv tias twb yuav mus aim lwm tus thiab. Ces kawg txom nyem xwb. Yog tias khib npaum li peb Hmoob khib na, siab tsis loj txaus li Suav na, ces kuj txom nyem xwb. Yog tias nej siab loj txaus, kuv ntseeg tau tias nej tso nej tus txiv mus hauj lwm, los yog tias nej tso nej tus poj niam mus hauj lwm ib yam nkaus, ob leeg mus hauj lwm tej zaum nej yuav tsis txom nyem lawm thiab. 快手。拥抱每一种生活。